Seiet gegrüßt im Vorhof zur Hölle eines Wimmelbildspiels. Wir sind wieder zurück bei Dark Endless, Fables Moor oder wie das heißt, keine Ahnung. Und wir werden uns jetzt nun auf den Weg machen in Richtung Ende. Ich vermute mal, dass es nimmer lang dauern wird. Juwel. Warte mal. Also, ich werde mehr Perlen benötigen. Also wieder mal Perlen vor die Säue. Gut. Da brauchen wir was. Da brauchen wir was. Nichts ist passiert. Steinernes Buch. Na. Da fehlt uns aa was. Okay. Tja. Ich bin derzeit etwas verwirrt, weil ich nicht weiß, was hier geschieht. Na, da ist nix. Einige Teile des Tors fehlen. Die McConnells sind für immer verbannt. Sie haben den Ruin gebracht, indem sie eine leibliche Seele töteten, was ihr Schicksal besiegelte. Mögen sie niemals einen Fuß auf diese Insel setzen und mehr Tod bringen. Ihr Stammbaum ist verflucht für eine Ewigkeit. Die Sonne wird nicht auf sie scheinen und keine neuen Blätter werden aus ihren Zweigen sprießen. Okay, das kann man jetzt so oder so sagen. Da haben wir nochmal das, gell? Ja. Da gibt's nix, dann gehen wir nochmal eins zurück, aber Ah, da müssen wir noch ein Juwel finden, glaub ich. Aber wo ist der? Kurzen Augenblick. So, bin schon wieder da. Ja, aber was war da jetzt grad? Keine Ahnung. Das schaut mir nach einem Juwel aus. Ich lass es besser schlafen. Ja, das freut mich. Okay, da ist der Juwel. Sehr schön. Da sind wir jetzt fertig. Haben wir dort jetzt noch irgendwas? Den netten Herrn haben wir, die nette Fackel haben wir. Okay. Das Wasser könnte nützlich sein, wenn es getragen wird. Keine Ahnung. Was haben wir da? Ah, da brauchen wir noch irgendwas, gell? Na, ich glaub, dass das dann im Haus drinnen sein wird. Was für ein komischer Brunnen. Da brauchen wir später irgendwas. Jetzt schauen wir, dass wir's mit Juwelen da irgendwie hinkriegen. Oh. Ordne die Juwelen so an, dass sie dem Muster in der Mitte Pipapo und Tralala entsprechen. Okay. Ah. Das ist Drehen. Ja. Na, wie ist denn das jetzt drehen gegangen, Kruzifix? Ja, merken sollt man sich halt auch was. Aha, jetzt is ma awwer die Kugel abhanden kummen. Na, das is ja toll. Ja. Musik, du brauchst jetzt gar net aufdringlich werden, weil flirten will i mit dir net. Wart emal. Mir werren das jetzt anders probieren. Ja, ich glaab, die Musik will flirten, so wie sich das anhört. Ah, ich bin ein Volldepp. Wart emal, ich muss das anders drahn. Ich kann das so gar net machen. Oder? Wart emal, mache mer's so. Mir fehlen genau die drei da. Ich schieb em jetzt einfach. Ich schieb em jetzt einfach die in den Arsch und dann schauen wir weiter. Weiß nicht, was dann passiert. So. Daher. Ja, ganz funktionieren tut das so net, wie i ma das vorstell. Ja, das Problem is, da benötigt ma ab und zu mal ein bissel a Hirn. Aber mit dem is momentan net weit her bei mir. Kruzifix da, ich sag das. Ich denk schon wieder viel zu viel kompliziert. Das kotzt mich grad ein bissel an. Ich werd zuerst einmal schauen, dass ich die zwei Kruzifix da, ich sag das. Ordne die Juwelen, okay, ja, ja. Is schon klar. Ich werd jetzt einmal schauen, dass ich die da einarbeite. Genau. Aber wart einmal, mache mer's so. Genau. Oh Gott, is das anstrengend. Wart einmal, wie drah i das jetzt am besten? Scheiß noch. Genau. So. Dann fahr i da her mit dem Schas. Tu das da her. Tu das da her. Tu das da her. Drah den Pinzgauer noch. So. So. Kruzifix. Wart amal, ich probier's mal mit die grünen Juwelen. Drah i des nochmal. Kann ma den nochdrahn? Ja. Komm, das macht mi jetzt deppert. So. So. Mei, net. Geh, komm, Alter, das is des Rätsels Lösung so nahe, ehrlich, es is zum Speiben. Na. Es is zum Kotzen. Oh Gott, ich hab für das kaa Geduld. Ich muss jetzt, okay, komm, das kann's jo bitte net sein, hey. Ich verstehe es, aber ich kann es nicht umsetzen. Super, eine Viertelstunde verschissen momentan nur mit dem Schas da. Das is jetzt wieder. Ich muss schauen, dass ich die Kugeln alle zusammen jetzt einmal in einen Bereich einbring. Ja. Aber es hilft ja nix, wenn der Aktive am Controller zu blöd ist, dass er das umsetzt. Wart einmal. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Das geht sich aber aus. Wir drehen den Bowiddel jetzt einmal nach. Jetzt hab ich die zwei wieder da herunten. Ich sag's euch, fangt's nie im hohen Alter Wimmelbildspiele an, das bringt die nur um. Ich bin ja immer nur wieder fasziniert, was die Musik zwischendrin für einen Orgasmus kriegt. Aber so einen richtigen, weißt? So. Ich versteh's nimmer. Jetzt scheiß ich da 20 Minuten umetum und es geht nix weiter. Es ist unglaublich. So. Mir fehlen noch immer zwei Kugeln. Ich wer gleich narrisch da. So. So, jetzt geht das wieder nach. Ich wer gleich narrisch da. Ah, ich weiß, was ich mach. Wart einmal kurz. Wie hab ich mir das jetzt gedacht? Und zwar, ich wer schauen, dass ich alle die Kugeln alle mal da in diesen Radius einbring irgendwie. Na, es geht aber trotzdem net so, wie ma das jetzt vorgestellt hab. I bin gleich narrisch, du, i sag das. So. Okay. Jetzt müssen ma nur mehr die nachdrahn. Und ich hoff, dass ma's dann haben, weil sonst krieg ich da jetzt, was der, an Herzinfarkt. Aber der ganz besonderen Art. So. So.